warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Angelin Desi Natali. Saya dari kelas 3B kelompok C. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam. Batuk efektif merupakan suatu metode untuk mengeluarkan sekret dari saluran pernafasan, dan nafas dalam yaitu tindakan yang dilakukan untuk membantu pencegahan pada pernafasan pada pasien. Tujuannya yaitu untuk memberikan rasa nyaman kepada pasien dan membebaskan jalan nafas pada pasien. Adapun alat dan bahannya, yang pertama handuk kecil, yang kedua tisu, yang ketiga tempat sputum atau tabung sputum, yang keempat yaitu air hangat, yang kelima itu handscoon. Permisi Bu. Iya. Apa kabar? Baik. Ibu, perkenalkan, nama saya Angelin Desi Natali. Saya mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Makassar. Di sini saya akan melakukan batuk efektif dan nafas dalam. Ibu, apa Ibu bersedia? Bersedia. Ya Ibu, ini tujuannya untuk meledahkan pernafasan Ibu. Ibu, saya minta waktunya 10-15 menit saja ya Bu. Iya. Sebelum itu saya cuci tangan dulu. Iya. Ibu, saya atur posisi tadi Bu. Agak naik. Ya. Saya agak munduran lagi. Ya. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan nafas dalam ya Ibu. Ibu bisa lihat saya. Ya, Ibu dengan cara Ibu tarik nafas, tahan 5 detik, hembuskan lewat mulut. Ya, bisa dilakukan sekali lagi Ibu. Ibu bisa lakukan 5 kali sendiri Bu. Bisa. Ya Ibu, saya bantu hitung ya Bu. Iya. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik nafas lagi Bu. Buang lagi Bu. Tarik lagi Bu.
Buang lagi, Bu. Sekali lagi ya, Bu. Tarik lagi. 1, 2, 3. Ya, Ibu, sekarang kita latihan batuk efektif ya, Ibu. Ya, sebelum itu Ibu minum dulu ya, agar Ibu lebih nyaman saja. Ya, Ibu, saya taruh dulu ya, Bu, handuknya. Permisi. Baik, Ibu, Ibu bisa tarik nafas dulu. Buang. Tarik. Buang. Ibu, nanti Ibu yang terakhir ini Ibu tarik nafas, langsung Ibu batuk ya. Ya, oke Ibu. Tarik nafas Ibu. Batukan. Ini Ibu tisunya. Ibu mau minum lagi? Ibu permisi ya, Bu, sambil dulu. Iya. Ibu bagaimana nih perasaan Pak? Sudah enakan dan gatal. Dirasakan. Oh, hendaknya lagi ya dirasakan. Oh ya Ibu, Ibu, kalau sudah tidak ada Ibu, saya mau permisi dulu Ibu. Kalau ada apa-apa Ibu, mungkin Ibu bisa panggil di nurse station, suruh keluarga Ibu, atau Ibu memencet tombol yang ada di situ ya Ibu. Iya. Ibu makasih atas kerjasamanya. Saya pamit dulu ya. Iya. Baiklah, itulah tadi hasil video saya. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih.